Daut haundelt sikj om die Gutmachung, nanen see daut. Waut meent gootmoaken? Wie sent aule Menschen, waut wellen Dinja goot moaken, nich? Un dit es mie interessaunt, woo dit schaufen deit. Wie haben daut junk jelieet, uk de mieeschte von ons, aus wie kjliene Kjinja wieren. Un ekj jleich emma Jeschichten to vetalen, daut, un ekj räd väl mol von mie selfst, un daut es waut ekj beläft hab, dan räd ekj doavon, jo. Aus ekj junk wia, ekj wia daut Baby, een bät soo vewant, veleicht hab ekj daut aul jemoakt. Oba ekj un mien Brooda, wie deeden nich väl toop spälen, oba samen deed wie toop. Hee wia 3 Joa oolt aus ekj. Un miene Mame, dee haud een sea feinen Wajch toom ons Dinja erkjlären, lieren, toom Dinja goot moaken. Een Dach, ekj haud je daut emma soo, ekj leet mie merkjen von mien Brooda, un dan jinkj daut uk sea scheen. Ekj jleew nich, hab ekj daut nich jeloten, oba een Dach wia daut kloa, oba kloa daut ekj foll wia. Un hee stuak enne Welt von mie. Un ekj jinkj rom. Un ekj kunn best dolla rannen aus hee. Ekj jleew, wia junk un veleicht uk, wudd hee dolla haben kunt. Oba anyway, ekj kjrieech am enne Welt en de Bekjs to hoolen un packd am aun un deed mien Mul aun sien Rigjen aun un beet am aul gaunz scheen. Un dan haud hee daut veräakjent. Un oba hee road je dan un jinkj no Mame kloagen. Un ekj jinkj hinjaraun von Angst gaunz veschromt un kjikjt soo rauf un säd: "Waut nu jejäft?" Dan kjikjt Mame mien Brooda bloos rajcht scharp aun un sajcht: "Du, hol mol een Tweeback, dien jinjsta Brooda hungat." Dan wia de Sach jeräajelt. Un daut wia mie eene gaunz kloare Gootmoakunk. Aus see daut jesajcht haud, dan wia daut, kunn ekj spälen, dan wia daut aul jeräajelt. Daut sent een bät soo waut wie jelieet haben, nich? Un uk nich bloos daut, wie haben junk jelieet. Ekj weet, miene Mame säd daut noch mol: "Go foot dien Brooda aun un sie am goot." Un maunchmol wia daut hia bennen goanich goot, oba om frie to woaren, must wie dan gonen doonen daut. Soo, vondoag woa wie een bät von dit Thema, woo doo wie Dinja goot moaken? Wie sent aula junk jelieet opp een Wajch Dinja goot moaken. Auf prachren, saj wie maunchmol, gonen. Doa woaren soogoa jlikjjeltje Wieed jebrukt en dit goot moaken en Schaubel plekjen, ooda Pietjes schachern, aul soone Utdrück woaren jemoakt, en wan wie sellen Dinja goot moaken. Some es eent bekaunt, some es daut aundre bekaunt. Un ekj weet, to miene Tiet, aus wie ons bekjieren wullen, ooda wie Jemeent woaren wullen, dan deed wie goot moaken foaren, dan deed wie aufprachren foaren, jo, Dinja waut wie hauden veschuldicht, deed wie aufprachren foaren. Un ekj well junt uk nich sajen daut es oajch, wan wie onse Kjinja daut lieren, ekj jleew, wie sellen daut lieren. Oba daut es woa een Dinkj, waut wie motten vestonen, waut de Enhault, waut ons de Bibel lieren deit von dit goot moaken. Wie finjen werkjlich nich sea väl von goot moaken. Daut es interessaunt. Wie finjen een poa Varsch, wua daut aun aundieden deit, wan doa wäa waut jäajen die haft, un wäa noch Kloag haft jäajen die, es en Kolossa 3 jeschräwen, 13. Doa rät et waut doavon, oba werkjlich, daut wie sellen gonen Dinja goot moaken, finj wie nich sea väl. Mie es daut interessaunt, woo kjemt daut, daut ons daut oba soo wichtich es. Ons Menschen es daut väl mol wichtich, daut es waut wie motten doonen. Un mie jankat vondoag een Thema to haben, waut sikj besonda om daut haundelt, daut wie woaren disen Wieet finjen, waut werkjlich goot moaken es. Waut passieren deit. Ekj nan daut soo, daut es eene Frintschoft oppbuen. Ooda wie kjennen sajen, eene Jemeenschoft moaken. Daut es waut goot moaken es. Wie finjen doa väl von, daut wan wie met Gott en Jemeenschoft sent, dan hab wie uk met dän Brooda Jemeenschoft. Wan wie sajen, wie leewen Gott, un wie leewen nich onsen Brooda, dan moak wie Gott toom Läajna. Ooda ons selfst toom Läajna, kjenn wie sajen. Soo, wie finjen soone Varsch fa daut. Matäus 18 finj wie uk een Biespel. Ekj weet nich, woo de Varsch daut krakjt sent, oba em 18. Kapitel es daut von onse Vejäwunk, waut daut schaufen deit. Doa woa wie aun, daut haft to doonen met waut wie met dän Näakjsten doonen. Un daut haft to doonen met Schult rajcht stalen, jo? Wan wie beschuldich sent. Soo, no miene Aunsecht no, en daut wieda goot moaken, wan wie werkjlich onse Bekjierunk beläft haben, wie wellen de Sachen goot moaken. Daut haft to doonen met Jemeenschoft oppbuen. Aulsoo, wua emma wie waut goot to moaken haben, es woarschienlich waut nich goot jeworden. Daut mott to doonen haben met daut wie schult jeworden, wua wie ons aun veschuldicht haben, nu brukt daut wada to betolen, wan wie soo nanen wellen. Un dit bruck wie to erkjanen, daut onse Wiedagootmoakunk es nich onbedinjt om Sindenvejäwunk to kjrieen. Daut es veleicht een interessaunta Utdruck. Väle von ons haben daut soo jelieet. Soo aus ekj hia aul säd, ekj woa frie von mienen Brooda gonen, omfoten, saj ekj sie die goot. Daut es, ekj jelieet sie, junk. Un weet jie, daut es uk de fleeschelja Wajch, soo aus daut schaufen deit. Opp een fleeschelja Wajch doo wie ons dit mau räden. Daut moak ekj väl mol Menschen, dee komen un wellen ons aus Help brucken, om Sachen derchräden. Un ekj saj maunchmol, väle de Sachen derchtoräden. Ekj well nich sajen, daut et niemols fält. Oba de Enhault von Sachen derchräden un seenen, wäa rajcht un orrajcht es, doamet komen wie nich sea wiet, om werkjlich Fräd to kjrieen, Jemeenschoft to kjrieen. Un daut es, waut wie äwa un äwa moakjen doonen, daut Menschen, dee komen un et fält Help met dise Dinja. Un dan, wan ekj froag, es daut aul jeräajelt? Jo, daut es aul jeräajelt. Daut hab wie aul 10 mol jedonen. Un daut es änlich aus wan wie 10 mol ons bekjieren. Un dit es, waut väl mol uk de Trubbel es mank ons Menschen, daut wie doonen beräden, soo aus Jan Mijalke. Wie räden daut derch, oba em Hoat stonen wie noch. Un wan wie em Hoat noch stonen, dan es nuscht passieet. Dan es kjeene Woarheit passieet. Hab wie bloos noch woare Läajes jebrocht, soo daut sajcht, wie moaken Gott toom Läajna. Ekj weet nich, aus jie daut vestonen kjennen, ekj kunn lang, waut daut meent, wan wie sajen, wie wieren Gott goot, un wie leewden nich ons Brooda, dan moak wie Gott toom Läajna, oba soo. Wan wie bekjanen, wie leewen Gott, un wie leewen nich dän Brooda, doamet bewies wie, daut Gott siene Leew wirkjt nich. Wie moaken am toom Läajna. Soo aus Gott siene Leew schauft, wan wie dee aunjenomen, ooda Vejäwunk schauft, es wan wie dee aunjenomen, dan muft hee. Un wan hee nich muft, dan moak wie am toom Läajna, daut hee vestonen. Soo es et väl mol met dise Dinja derchräden, wan wie bloos wellen dise Sachen trajchträden. Dan moak wie dee Sach toom Läajna, wan doa sent kjeene, doa es kjeen Jehuarsaum hinja daut. Daut es bloos noch de ieeschte Sach, waut hee räajelt, daut ekj nich em Trubbel kom met däm, oba ekj sie aun mie selfst. Toom dise Frintschoft oppbuen, kjemt sea väl mol daut Schämen wada met aun. Wie schämen ons, wie haben Schultjefeel, wie haben soogoa Angst von onse Vergangenheit. Hia es wada een kloaret Bilt, wan werkjlich dise Vejäwunk jepassieet es, wua wie wellen vondoag nich von räden, dan es de Schämen un de Angst wajch. Dan es daut vejäft. Doa well wie kjeenmol haben vondoag von. Ekj hab hia een kjlien bät een Bilt von dise Jemeenschoft. Dise Jemeenschoft, waut Gott werkjlich jeplont haft fa ons aus Menschen, mau aun un unjarenaunda, daut nan ekj een Läwensstroom. Daut es nich een Paket, waut wie kjennen aunpacken un hia daut. Daut es dolla aus een Stroom, wua wie ons nenjäwen un daut rolt met. Daut es dolla aus daut schaufen deit. Uk wada een Dinkj, waut wie nich krakjt erkjläaren kjennen, woo daut schauft ooda woo daut jemoakt es, oba wie weeten, daut schauft. Wie beläwen, daut daut schaufen deit. Un dise Läwensstroom hab ekj een bät een Bilt jemoakt. En Matäus Kapitel 10, Varsch 32, hab ekj soo unja uk 5, Varsch 16, daut sent twee wieetvolle Varsch. Un daut ieeschte, waut ekj saj en dit Varsch 32, doa sajcht et, wan wie woaren Jesus Christus bekjanen ver Menschen, dan woat hee ons bekjanen ver himlische Voda. Un de 16. Varsch en Kapitel 5, sajcht et, daut wie sellen ons Licht dachen loten ver Menschen, om daut dee onse goode Woakjen seenen woaren, ooda onse Woakjen seenen woaren, un dee woaren Gott priesen. Soo, hia sent een poa Varsch, waut ekj nämen well, daut sent mea Varsch en de Bibel, oba waut ons dise Jemeenschoftsläwen wiesen deit. Un dit es toop met dise Gutmachunk. Wan du die veschuldicht hast, daut baste waut du doonen kaust, es to dee Persoon gonen, Jesus Christus bekjanen, wua dise Erleesunk un Heelunk von passieren kaun. Un wan du dee bekjanen deist, doamet moakt de aundre de Uagen op, daut dee de goode Woakjen seenen kaun. Un daut deit mea Jemeenschoft moaken, aus wan du bloos hanjeist un sajchst: "Weetst waut, ekj haud die latst nich met de Haunt opp de Back. Un mie es daut leet, ekj well daut nich mea." Dit haft eene väl deepere Wirkjunk, wan wie Jesus Christus bekjanen doonen, aus wie wan bloos, ooda aus wan maun bloos sajcht: "Däm jinjsten Jung hungat un Feeba." Hia es waut deepa. Un von dit jankat mie to räden. Daut es dise Jemeenschoft von dise Persoon, dee Vejäwunk von derch Jesus Christus jekjräajen haft, von Gott, dan bekjant hee dee Sind, kjenn wie sajen, waut hee jedonen haft, to dise näakjste Persoon. Un wan dise näakjste Persoon daut hieren deit, dan priest hee Jesus. Un hia es een grootet Jewicht bie. Wan dee Jesus priesen deit, waut deit hee dan? Wie kjennen een aundra Varsch, wua et sajcht, Jesus steit aun bie Gott fa ons. Un dan jeft Gott ons de Krauft. Daut es wua de Läwensstroom aunfangt to rollen. Hia kjemt daut wada Gutmoaken met aun. Wie kjennen sajen Zeugen. Wie kjennen sajen bekjanen. Waut emma wie daut nanen. Bekjanen es daut dichtste bie waut wie brucken doonen. Daut es waut wie musten fräa doonen. Ekj must gonen bekjanen. Ekj sie oam, du best rikj. Ha, daut wia maunchmol sea schwoa. To sajen, ekj sie oam, du best rikj. Besonda mien Brooda, wan hee mie jenerkt haud, es daut rikj. Ekj durf nich sajen, daut Nerkjen wia rajcht, oba en disem Faul wia hee rajcht un ekj uk. Soo, wie kjennen dise Dinja loosloten. Nu woa wie äwagonen no dit Bilt, wua et rät von Vejäwunk. Un Vejäwunk es een wichtjet Thema, wuarom ekj dit von räden well, es, wiels väle von ons sent uk wada vebiestat met dise Dinja. Un wie woaren daut uk bloos aun ons perseenlich, wie sent soogoa en onse Jemeenten, en onse Jemeenten, soo aus wie sajen, daut doa väle von dee, dee sent vebiestat met dise Vejäwunk. Dee erkjanen nich, wua Vejäwunk es. Dee stalen Dinja toop. Un soo doo wie. Wie stalen ons Dinja toop, wua wie Dinja räajlen wellen, un vesäkjen daut loos to woaren, onen werkjlich de Vejäwunk to kjrieen von Gott. Un ekj saj, wie woaren daut bät omdreien, dise Vejäwunk kjrieen von Gott. Daut woat eene Erkjantnis, dee es doa von Gott. Daut es nich, daut wie noch motten doa 1000 Miel wajch gonen un Gott froagen de Vejäwunk rauf. De Vejäwunk es hia, wan wie dee aunnämen, dan woat. Un wie doonen välmol Dinja oppstalen, noch, un ekj jleew, weet jie, ekj jleew, daut kjemt von onse Menschheit, woo wie oppjewossen sent. Dit gaunze Problem uk en dise Vejäwunk un väl von dise aundre Dinja, wua wie aul en dise Klauss jehaut haben, haft to doonen met, daut wie daut Vestentnis von de Transformation nich vestonen. Soo es et met onse Kjinja. Wie haben de aundre Klauss von haben, waut lota komen, un waut tweschen Kjinja un Elren es. Oba daut wie werkjlich onse Kjinja lieren, daut ieescht to doonen, daut see daut fleeschlich vestonen kjennen, krakjt soo aus Gott ieescht daut Jesaz nenbrocht, om de Sind to openboaren, soo daut wie de Kjinja. Wie erkjläaren an daut opp een fleeschelja Wajch, un daut brukt soogoa noch maunchmol een Belt. Daut es, woomet wie de Kjinja kjennen wiesen, woo see loos woaren von Sind. Dit es een langet Thema, oba dise Vejäwunk es änlich. Onse Opptrakjunk es daut jeworden, daut wie fleeschlich woaren oppjetrocken, soo aus wie motten, aus Kjinja. Oba wan Kjinja ieescht Erkjantnis kjrieen, dan mott wie daut Fleeschelje loosloten. Un et äwahalpen no Gottesfurcht, kaun ekj sajen, jo. Daut dee loosloten von unja de Elren fa sennen, dee äwaswitchen no de Heilje Jeistes Leidunk. Un dit es väl mol Trubbel. Elren, wan dee äare Kjinja jetauft un bekjieet woaren, dee hoolen dee noch krakjt soo faust aus ieescht, dee motten noch krakjt soo jehuarsom sennen, un soogoa kjrieen dee noch Strof. Un daut moakt soon Mensch, daut sikj hoolen aun daut. Dee kjricht nich dise Erkjantnis. Un doa es, wua dise Dinja passieren, daut jo, dan, soo aus Jan Mejal, dee saten sikj dol, oba bennen stonen see. Un dit es waut väl passieren deit. Jo, ekj mott fa de Ooms to Donnadach, ekj mott to no Kjoakj, oba hia bennen es nuscht jeendat. See krakjt soo jebläwen. Oba am nich aul dise Schaund un ekj kaun nich äten, dit aulahaunt, waut doa mau, aul dee Ordnungen, waut doa bennen sent, woa ekj dit dan nich doonen? Hia bennen es nuscht jeendat. Un daut, dise Wiedergutmachunk es nich, daut daut von bennen endat. De Wiedergutmachunk brukt mau dan, wan et ieescht bennen jeendat es. Un hia hab ekj dise Dinja, waut ekj met äwagonen. Dise Vejäwunk, waut wie kloa haben, dee kjemt auleen von Gott. Doa es, wua wie de väle Vejäwunk haben. David sajcht en Psalm 51: "Ekj hab jesindicht jäajen die auleen, Gott." Soo Sind, waut wie doonen, es werkjlich jäajen Gott. Un daut es een Doont, wan du eenen aundren hast met de Fust jejäft aum Kopp, dan wurscht du veleicht soo denkjen, ekj hab mie aun däm vesindicht, un daut stemt, Gott jäajenäwa. Du hast die aun däm Gott jäajenäwa vesindicht, kaun jie daut vestonen? Wan dise Persoon, waut du met de Fust jejäft hast, es Gott siene Persoon. Hee haft dee jemoakt. Hee es de Eejendeema von dee. Un hia jlikj ekj daut Biespel to brucken von een Foatich, wan ekj daut buten wudd nämen, wajch von diene Koa aun, un haud dien Fender goot enjebockt, wua wudd ekj hangonen bekjanen? Wua wudd ekj Fräd kjrieen? Bie däm Eejendeema von de Koa. Nich bie de Koa. Ekj wudd nich gonen kjneeen mie, wua see de Koa dol un prachen auf un de Koa, Koa, kaust du mie daut goot hoolen? Ekj well die niemols wada unjabekjen. Änlich es daut met soo dit bekjanen gonen. Wie gonen no däm Eejendeema, daut es, wua wie ons vesindjen. Wie sent aula Gottes Jeschäft. Wie sent aula Gott jemoakt. Oba weet jie waut? Wie woaren daut wieda gonen. Wie motten kloa haben, daut de Koa es vebult. Un ekj go nom Eejendeema un saj am, waut ekj jedonen hab, un froag am: "Kaust du mie vejäwen?" Un dee sajcht: "That's okay, daut es miene Koa." Un daut es, waut Gott sajcht. "That's okay, daut es een Mensch, däm hab ekj aunjestalt, toom derch dise Welt gonen." Oba waut doo ekj dan, wan ekj daut es jedonen hab? Ekj hab werkjlich Vejäwunk jekjräajen. Un ekj go rut un saj, de Koa es doa vebult. Waut deit daut aun mie? Mie jankat soo, wan de Koa nich vebult wia, wan ekj kaun seenen, waut ekj jedonen hab. Ekj hab de Koa vekjneddat, un daut es mie aun. Ekj hab aule Vejäwunk, ekj sie gaunz frie. Waut go ekj dan gonen doonen met de Koa? Waut sajen, mie leet ekj die vebäajen? No. Mien Ziel es daut goot to moaken met de Koa. Woo? Well, gaunz natieelich jedocht. Ekj vesto daut nich, oba ekj froag mie wäm toom daut trajcht billen un daut saul soo un ekj woa betolen. Ekj woa aules betolen. Wan daut näakjste Mol, wan de Eejendeema met de Koa foat, ekj well daut kjeen Bilt seenen, daut well ekj vejäwen. Mien Ziel es daut goot to moaken. Weet jie, daut jeft een gaunz aundret Bilt von goot moaken. Oba wan ekj noch nich haud met däm Eejendeema dise Dinja jedonen, ekj jinkj bloos un vesocht daut selfst trajcht to bäden, daut et kjeena saul enwoaren, waut dan? De Eejendeema doa han kjeem, ha, waut es hia jeworden? Dan sie ekj veplecht däm Eejendeema jäajenäwa. Un daut es waut väl passieet, wan wie bloos rajcht toop gonen un doonen onse Dinja goot moaken, dan feel wie ons emma noch veplecht Gott jäajenäwa. Daut Jefeel jeit nich wajch. Soo es daut dise Vejäwunk. Wie motten kloa haben, daut onse Sindaläwen es Gott jäajenäwa. Un doa es, wua wie brucken Buße to doonen. Daut sajcht hia kloa, derch dise Buße un daut Kjriez. Derch dän Gloowen, daut Jesus haft dit aula betolt. Doa auleen kjrie wie onse Vejäwunk. Un dan jeit et wieda. Wan ekj dise Vejäwunk werkjlich jriepen kaun, dee es doa. Wan ekj dee aunnämen doo, en mien Hoat un lot dee wirkjen. Woo kaun ekj dee wirkjen loten? Wada een Biespel, waut ekj aul ea jebrukt hab, wan wie dän Kron nich oppdreien, daut dise Vejäwunk derchjeit, dan moak wie am toom Läajna. Aulsoo de Vejäwunk haft eene Wirkjunk von Jemeenschoft. Wan ekj däm Näakjsten vejäwen doo, dan jeft de Jemeenschoftsstroom, fangt aun wada aun to wirkjen. Un wan wie dän Kron toojedreit hoolen, dan saj wie, ekj hab Jemeenschoft met Gott, oba ekj sie die doll. Soo, waut es hia passieet? Hia es de Kron toojedreit, daut Gottes Jemeenschoft nich moven kaun. Un Gott sajcht, wan wie met am Jemeenschoft haben, dan hab jie unjarenaunda uk. Wan jie met mie em Licht sent, dan sent jie aulewäajen em Licht. Un wan jie von miene Leew haben, dan leew jie aulewäajen. Soo, doamet moak wie Gott toom Läajna, daut wie dän Kron toohoolen, lot et nich derchgonen. Un daut es waut daut brukt. Un wan wie dit erkjanen kjennen, daut werkjlich mien Läwen es een Sindaläwen. Ekj sie dee, waut haft de teuflische Macht jebrukt un Dinja jedonen. Un ekj sie dee, waut een Sinda es un veloaren es en dän Toostaunt. Dan haundelt sikj dise Gootmoakunk nich om waut de aundra deed, daut haundelt sikj om waut ekj jedonen hab. Un daut moakt ons kloa, daut wan wie werkjlich seenen, dan woo Gott ons jnädich un leeftolich es, un daut hee werkjlich sienen eensjen Sän vom Himmel haft raufjeschekjt un haft sien Läwen jejäft fa daut, waut ekj vondoag jedonen hab. Dan wan ekj mol erkjan, woo wieetvoll dise Vejäwunk es, un ekj moak mie op, daut dee derchrollen kaun, dan passieet de Vejäwunk no dän Näakjsten. Dän Brooda, waut ekj doll wia, waut ekj eent jeknault hab. Ooda mien Brooda, waut ekj mie jeweenst. Dan kaun ekj däm vejäwen fa daut hee mie emma nerwt. Daut es selfstvestentlich, wan wie fleeschlich sent, daut soone Dinja daut passieren. Doa derw wie nich lang äwa twiewlen. Ons Fleesch es soo. Un wie brucken onsen Näakjsten to vejäwen. Wan ekj werkjlich see, daut ekj de Vejäwunk hia hab, dan kjikj ekj met aundre Uagen, dan kjikj ekj met aundre Pieet. Soo aus wie hia em Bilt haben. Dan es daut gaunz aundasch. Opp eenen aundren Wajch kjikj ekj doa no, met eemol, ah, jo. Daut es mie dietlich wuarom mien Brooda mie nerwt, wiels ekj un hee beid wieren fleeschlich. Dit Biespel, waut ekj von miene Fru haud. Emma. Wuarom vejatst du emma waut vom Stua to brinjen? Dit Wuat emma, weet ekj nich, waut daut es. Daut es fleeschlich. Un ekj kaun krakjt soo daut, waut sajchst du emma to mie, ekj vejät, daut es nich soo. Dan schauf ekj fleeschlich. Un daut es waut aunjeit. Eena nerwt un de aundra waut daut. Un daut kjenn wie noch eemol seenen, daut es mien Problem. Ekj sie uk emma ontofräd. Wan ekj daut erkjanen kaun, dan met eemol kaun ekj vejäwen dän Näakjsten, dan bodat mie daut nich mea. Weet jie, wan daut ieescht vejäft es. Jo, noch eene Sach, waut väl mea aus Mennoniten es, es daut, wan ekj miene Sind bekjant hab, un dan dän näakjsten Dach opp de Gauss woat romjerät, daut oajat mie. Doa haft jana rein kjeen Rajcht. Wan de Bibel, dee sajcht, daut es vejäft, dee haft stell to sennen, daut es nuscht. Un wan du dan noch wada räden deist, dan daut es nich rajcht. Weet jie waut, aun däm Mensch, dee steit. Wan hee uk sajcht, wan steit. Wan de Vejäwunk werkjlich es, dan hab wie daut losjeloten. Un ekj saj maunchmol, wie denkjen veleicht soo, Gott es een sea gooda Gott, hee nemt ons de Sind un drajcht dee doa nich wua, un dan blift et mea un dan deit hee daut noch nich. Na, jo, un dan noch mea, dan gonen de aundre Mana un holen daut doa von de mea rut. Un rubblen mie doa wada ver em Jesecht. Daut es wie een bät denkjen dan, jo. Ne Werkjlichkjeit, ne Vejäwunk es een Stroom. Wan dise Vejäwunk aktiv es en die, du jehuarsom best to de Vejäwunk, dan hast du dee losjeloten. Un Gott weet sikj met die. De Wirkjunk, waut daut haft aun ons, wan wie werkjlich onse Sind loosloten, de Vejäwunk aunnämen doonen, dan bodat mie daut nuscht, wan aundre doavon räden, wiels ekj sie dee loos. Daut es een feina Wajch, woo du kaust priefen, aus du werkjlich dise Vejäwunk aunjenomen hast. Wan de Vejäwunk wirkjt, es daut. Wan dee nich soo wirkjt en die, dan erkjanst du dee nich. Dan hast du dee nich jefungen. Wan dee noch en die soo wirkjt, daut die oajat, daut wan de aundre von diene Sind räden doonen, dan hast du de Sind noch em Hoat. Du hast dee bloos mau opp de Schelf jelajcht. Un du hast veleicht Fräd met de Menschen, oba met Gott nich. Daut deit nich wirkjen. Soo, wie brucken dit loos to loten. Dise Sinden sent jewast. Hee sajcht, wan dee bloot root sent, dan woaren see schneewitt woaren. Wua? Bie aundre Menschen ooda bie mie? Doa woaren see schneewitt. Ekj haud eene gaunz witte Plak ieescht. Un weet jie waut, ekj kaun een Mura sennen jewast. Oba wan dee werkjlich vejäft es, dan es daut doa witt jeworden. Dan es daut mea vesunken aus aum deepsten wia. Un wan miene Fru no een Moonat, 6 Moonat, een Joa, noch nich äwakomen kaun met waut ekj jedonen hab, daut kaun ekj vestonen. Daut deit mie nich wee. Wuarom nich? Wiels ekj wia soon Sinda. Derch Gottes Jnod auleen sie ekj nu nich. Ekj kaun plazlich daut Zeichnis von Väabilt haben. Ekj kaun plazlich zeijen von Jesus Christus haft mie vejäft. Un ekj sie gaunz op. Hab ekj nie noch waut jedonen? Wuarom kaust du nich vetruen? Ekj sie gaunz op. Wiels dee es wach, dee es mea. Dit sent Dinja, wua wie motten kloa haben, wua wie ons en de Zeit kjrieen omsonst. Oba wie brucken loos to loten. Väle von ons, dee wellen dit derchräden. Un hoolen daut. Ekj saj mau, dan näm wie daut aula vom Schelf rauf un räd daut derch un dan flie wie daut wada opp de Schelf rauf. Un woa utfinjen, waut de aundra woat doonen met daut, waut ekj hia opp de Schelf hab. Un wan hee daut dan schlieslich dan uk nich wada von rät, dee nemt daut un daut es derchjerät, dan lot wie daut doa lijen, oba dee Dach, wua wie en Trubbel sent, dan hool wie daut wada. Daut es waut väl passieren deit, wan wie nich werkjlich dit erkjanen. Daut näakjste Dinkj, du motst die selfst vejäwen. Waut meent daut? Krakjt wua ekj aul von räd. Ekj mott erkjanen, daut daut Wuat emma kjemt ut däm Fleesch. Un ekj mott bekjanen, daut ekj selfst sie emma fleeschlich, wan ekj emma fleeschlich denkj. Wua emma ekj fleeschlich denkj, sie ekj fleeschlich. Un doa mott ekj mie selfst, un wäm mott ekj mie to Gott, ekj hia tieekjen, ons fleeschlichet Ekj. Du kaust nich von dien fleeschlichet Ekj jemols velangen, volkomen to woaren en Christus. Daut woat nich passieren, wiels daut haft eene Vedaumnis. Daut brukt Doot. Daut mott stoawen. Soo, wan dien fleeschlichet wada haft kunt schaufen, dan kaust du daut to goot hoolen, wiels daut haft kjeene Macht. Daut sajcht en Reema 8 sea kloa. Das Fleisch vermag doch nicht. Daut kaun daut nich bejriepen. Aundasch steit et en 1. Korinta, jleew ekj, es et, ekj woa de Varsch nich krakjt oppnämen, oba doa sajcht daut, daut de natieelja Mensch venemt nuscht vom Rikj Gottes. Dit mott wie ons natieeljet Fleesch to goot hoolen. Wan du hast eene Sind jedonen, dan motst du mau eemol sajen: "Jo, ekj sie lang han sindich." Mien fleeschlichet Ekj mott stoawen. Doa es et Licht woat jerecht jekomen, om daut wie nich dän Doot derwen haben, oba daut Fleesch mott doot. Daut es waut et brukt. Soo dan kaust du dien Fleesch vejäwen, daut et daut jedonen haft. Du kaust dise Vejäwunk, waut et Licht es, aunnämen, om daut du nich em Jeist jebungen best aun dien fleeschlichen Mensch, aun dee Sind, kaun wie sajen. Un dan kjrichst du von doa Vejäwunk. Wan dise dree Dinja ieescht passieet sent, nu sent wie bie de Wiedaufmachunk. Wan du dise Dinja beläft hast, dan es de Wiedaufmachunk eene aundre Sach, aus wan du bloos west seenen, diene Schult loos to woaren, soo aus ekj säd, de Koa saul wada trajchtjebult woaren. Un wie wudden jlikj, wan ekj kunn ieescht trajchtbulen, dan om wada kunnen sajen, ekj hab dit jebult. Oba ekj hab dit nich jefixt. Daut es ons menschlichet Vestaunt. Dit es een Dinkj, wua wie wada nich aundasch kjennen, aus wie brucken werkjlich een Gloowen aun dit. Un wan du dise Sechaheit von dise Vejäwunk nich hast, doa es, wua diene Trubbels entstonen. Ekj saj maunchmol, wie brucken de Heilsgewissheit. Daut es needich, daut wie dee haben. Soo es et needich, daut wie dee Vejäwungsgewissheit. Es et selfst jedenkj. Daut wie werkjlich kloa haben, bie Gott es de Vejäwunk, daut es Woarheit, daut Jesus jestorwen es. Un daut, waut de Bibel sajcht, daut meent, daut es daut. Daut de Vejäwunk es doa, wan wie dee aunnämen doonen. Dee Kloaheit bruck wie, wan wie doaräwa twieweln, aus Gott mie woat dise Sind vejäwen, dee es veleicht too groot. Ooda ekj hab dee veleicht nich goot jenuach bekjant. Soo daut sent wie uk noch. Ekj hab latst nich goot jenuach bekjant, doawäajen es mie daut nich vejäft. Weetst du waut? Du erkjanst nich de Vejäwunk von Gott. De Vejäwunk von Gott vejeft die gaunz. De Unjascheet es, aus du daut loosloten deist. Wan du werkjlich de Sind, dien Jefeel, diene Sind loosloten deist, du nemst daut bloos mol, waut de Bibel sajen deit, dan moakst du nich Gott toom Läajna. Dan moakst du Gott to Woarheit, wan du daut schaufst, soo aus Gott sajcht. Un wie doonen väl mol daut toohoolen, daut schauft nich, soo aus Gott sajcht. Ekj kaun nich soo feelen. Hee sajcht, ekj sie vejäft, oba ekj kaun nich feelen. Soo mien Läwen wiest et nich. Jo, Gott vejeft mie, daut jleew ekj, oba wuarom deit et nich? Wie packen daut noch faust, wellen daut fausthoolen. Dise Sechaheit bruck wie, un dee kjemt derch de Leew Gottes, waut hee haft to ons, daut wie nich twiewlen derwen äwa daut, waut wie nich seenen. Vejäwunk kjenn wie nämen derch dän Gloowen aun am, aun soon Dinkj, waut wie nich seenen kjennen. Un wan wie dise Vejäwunk aunpacken doonen, doa es, wua dee aunfangt to werkjen, un daut wie met eene Vejäwunk nom Näakjsten gonen un räden von onse eejne Probleme, onse eejne Schult, waut wie doa jedonen. Onse Beschädigung, waut wie aun dän Mensch jedonen haben. Un wan du aun dise Sach jehaundelt hast, dan darfst du nich twiewlen, äwa wäa schult es, du best schult met daut, waut du jedonen hast. Un daut haundelt sikj nich om de Sind, waut de aundra jedonen haft, om daut Gott sien Fräd werkjen saul aun die, brukst du nich met däm aundren siene Sind metschlapen, du kaust bloos diene, doa kjrichst du Vejäwunk fäa, un daut es dien Ziel, wan du dien opriemen deist, dan hast du de Däa op fa Frintschoft, fa Jemeenschoft. Un weetst du, wan du mol woascht oppaussen, woo daut deit, wan een Partner no die kjemt un bekjant. Waut moakt dän Unjascheet, wan hee kjemt un bekjant, weetst waut? Mie es daut leet, daut ekj die doll wia jistren. Oba, wan du mie aundasch haudst jedonen, dan wudd ekj uk doll. Woo väl halpt soon Bekjantnis? Daut weetst krakjt, woo daut schauft. Du kjrichst bloos noch een Sak voll Steena opp däm Hoat noch. Oba wan hee kjemt un bekjant, weetst waut? Ekj wia jistren doll. Un ekj haud daut gaunz kloa, ekj haud mie gaunz genau veschult. Un ekj well eene aundre Persoon sennen derch Gottes Jnod. Hee haft mie daut jewäsen. Un ekj well eene aundre Persoon sennen. Dan haundelt sikj daut nich om, waut du jedonen hast, waut ekj jedonen hab, haundelt sikj om bloos waut dee, jo, bekjant. Hee haft daut bekjant. Un doa es, wua Gott nich een Läajna es, dan moakst du am to de Woarheit. Dan schauft daut krakjt soo aus de Bibel sajcht, daut eene Vejäwunk schauft. Oba wan du daut toohelst, daut es, wua dan wie Gott toom Läajna moaken. Daut es, waut de Bibel doa sajcht. Wie wellen väl mol Sachen trajcht moaken un daut rajcht moaken. Weetst waut, ons Rajcht rajcht nich ut, om daut rajcht moaken. Wie brucken bloos de Schult betolen, kjenn wie sajen, nich? Wan et vejäft es, mott wie dan noch betolen? Well, ekj saj emma, wie doonen betolen, daut woat betolt. De Scheck es utjeschräwen, wan du dän behandlst. Daut deist du nich, oba daut woat betolt. Okay, vestonen? Wan du werkjlich dise Vejäwunk hast, dan jeist du doa han un bekjanst Gott. Du latst sien Licht dachen doa, dan es daut betolt. Soo schauft daut bloos. Daut es een Dinkj, waut doll de Mensch es. Un ekj hab soont jeseenen, wua twee Stekj toopkjeemen, waut sikj rein doll wieren. Wan es eena met eemol gaunz truarich bekjant un daut aule opp sikj, brakjt de aundre Mensch toop, daut woat krakjt soo aus de Bibel sajcht. Oba helt hee noch bät doajäajen, dan es nuscht passieet. Dit Utweichen, doa sent väl mol noch Jefeelen. Nu es et nich gaunz Tiet. Nu woat et noch nich. Daut haft nich soo schlemm jemoakt. Weet jie, daut es waut väl mol passieren deit, wan wie dise Vejäwunk haben, wie wellen dise Jemeenschoft haben. Dan kjemt dise wada. Un deit ons aunbeeden, daut mucht goot sennen, wada opptoschiewen. Jan wudd dit aulemol nich soo goot paussen. Ekj woa daut een Stekj lota doonen. Met däm hab wie to kjamfen. Dit es dee, waut ons emma hinjaraun es. Doa mott wie kloa haben, wada es dit deejanja, waut daut Wuat Emma sajcht. Daut Wuat Emma hab ekj enne Klauss, daut woa jie weeten, waut daut meent. Es daut emma ooda niemols? Daut es deeselwja, waut ons doamet bautren well. Soo, dan kjemt de Froag, wan wie werkjlich vejäft haben, mott wie dan noch goot moaken woaren? Mie woat daut maunchmol jefroacht. Wan wie dan ieescht daut derchjebät haben, aules, dan sajcht de Maun, mott ekj dit nu uk noch aulewäajen fa goot moaken? Ekj saj jeweenlich nich, räd jeweenlich nich fuaz von de Motts. Wan wie schwoa räden von Motten, dan faul wie trigj em Jesaz nenn. Goot moaken es nich een Mott. Goot moaken es eene Jeläajenheit. Wan du noch feelst, du motst, dan go ieescht trigj no dise Hauptvejäwunk. Soo lang aus du dise Vejäwunk nich vellich erkjanen kaust, dan jleew ekj, motst du. Oba wan du dee ieescht erkjanen kaust, dan es daut kjeen Motten. Dan es doa met eemol een Velangen. De Aunklöaga, wäa es daut? De Teufel. Dee well derch ons Fleesch noch emma wada schaufen. Un dee helt ons uk emma väa, well, wan du nich brukst. Wan et nich een Muss es, goot moaken, dan bliew bloos tus. Daut es de aundre Sied. Väle Menschen, dee kjrieen dän Fräd von Gott, un ekj jleew, dee kjrieen uk de Vejäwunk von Gott, oba see vejäten äare Kroon opptodreien. See wellen noch, well ieescht mol seenen, auf daut werkjlich es, daut Gott mie vejäft haft, ea halpt jie noch stonen. Dee luaren een Dach, dee luaren twee, dee luaren dree, dan äwa däm woaren see twiewlich aun dise Vejäwunk. Es veleicht nich soo. Kaun nich mea feelen, es nich woa. Hia es uk een Dinkj, wan Gottes Jeist dan sajcht, Dinja to doonen, dan woa wie foljen. Dan woa wie gonen un doonen de Dinja. Woa wie nich luaren bat morjen. Soo es et met bekjanen Jesus Christus, un daut hee ons Fräd un Freid jejäft haft, es uk väl mol soo. De Menschen luaren to doonen. Soo es et met wäa en Depression es. Un dee denkjt soo, jo, nu hab ekj et, oba ekj well noch ieescht twee Wäakj luaren. Wan daut jeit emma om dol, oba twee Wäakj jeit et doch wada waut schwoa sennen, dan woa ekj mie nu waut weeten. Daut es waut jie kjeen Mensch mea waut jleewen. Weet jie, de Teufel, dee es doa emma bie. Ons Fleesch es doa emma bie. Emma wada kjemt daut nenn. Un well, hee haft must vespälen, dise Vejäwunk. Hee well die fausthoolen, must doa loosloten, wiels bloos plazlich reed. Ekj weet nich, hab jie mol jeseenen, woo dise Media schaufen deit? Woo mott ekj daut sajen opp Dietsch? Dise, waut aul de Nieichkjeiten äwa TV brinjen doonen. Hab jie mol jeseenen opp TV, woo dee daut doonen? Krakjt soo deit de Teufel. Dee hoppt soo ver däm un stonen un kjikjen aulewäajen von jieda Ort, soo well jieda Wuat krakjt kjrieen. Daut es maunchmol domm. Soo aus dee doa sent. President, irjentwua jeit, daut es runtom voll soone Spande, waut doa aules es, daut kjikjt uk soone Kamera aus wie hia haben, un dee well krakjt oppnämen. Daut es, un weet jie, daut es mie emma een Bilt, woo de Teufel es. Soo es dee emma rom ons, met aule Bilda waut hee haft. Dan wiest hee eene schmocke Fru, dan wiest hee eene rikje Form, dan wiest hee een Klompen Jelt. Aules daut helt hee doa emma aun. Well bloos mau haben, soo aus mau aunchecken, daut hee die wajch. Soo es et met goot moaken. Emma, wan wie wellen goot moaken, dan schmitt hee ons de aulahaunt Bilda väa. Wan wie sellen nich Gott sien Licht achten. Daut es waut dan aunkomen deit. Dise Jemeenschoft, waut wie brucken doonen, waut wie endlich kjrieen doonen von Gott, es daut, waut ons halpen deit. Wie finjen noch eene Lea, Matäus 18, 22 bat 35, doa rät et von, woo väl mol sell wie vejäwen? Ekj jleew, Petrus fruach daut, aulemol de Jinja fruagen daut. Woo väl mol mott wie onsen Näakjsten vejäwen? Well, wada, Jesus jeft hia eene Tol. Mie es daut interessaunt, daut hee haft, Oba mie schient soo, met de Auntwuat, waut hee jejäft haft doa, nan ekj daut bloos vejäten. Wan wie daut uträakjnen doonen, ekj jleew, daut woat, waut woat daut, aule Minut sennen, ooda aule aundre Minut onjefäa, waut du woascht motten vejäwen, 24 Stunden Dach. Wan du aule aundre Minut deist vejäwen, dan nan ekj daut bloos daut vejäwen. Un daut es nich onbedinjt een Paket, woo väl mol daut es, bloos wan du vejefst. Un wie finjen wieda, wan wie läsen dan dise gaunze Jeschicht uk noch, woo hee disen Schult aunnämen deed. Un dit erkjläaren es, es uk soo stoakj, daut meent bloos vejäwen. Un waut meent daut vejäwen? Daut meent dän Stroom loten. Wie kjennen nich vejäwen, wan wie nich vejäwen haben. Soo eene aundre Sied, wie brucken bloos een Plumber. Soo waut Ruaren leiden deit. Un doa dän Kron oppdreien, daut de Vejäwunk doa derch kaun, derch. Daut es, woo wie daut beläwen doonen. Daut es een bät soo een Stroom. Wan du deist Fia leiden, dan mott de Drot doa aunjekjnekjt sennen, un dee mott doa aunjekjnekjt sennen, wua daut brucken es, dan jeit de Stroom hia derch. Wada, feinet Bilt. Du kaust nich seenen, aus de Stroom rant ooda nich. Oba wan du dän aunkjnekjst, dan es dee. Un dit es de Vejäwunk. Du kaust goa nich krakjt erkjläaren, soo un soo mott Vejäwunk jedonen. Oba wan du aun dise woarhauftje Vejäwunk aunjekjnekjt hast, dan vejefst du hia. Dan es daut doa. Wan du dise Vejäwunk nich kaust kjrieen, un dee nich kaust beläwen, daut meent, daut es een Connection off. Dan motst du dän Connection moaken, daut daut beläwen kaust. 100% vejäwen. Some Menschen sajen, ekj jleew, ekj hab am vejäft. Okay, jleewen es uk sea fein, oba twiewlen es nich goot. Wan du doa sajchst, ekj jleew, ekj hab am vejäft, wan du twiewelst, dan es et nich vejäft. Oba wan du doa sajchst, ekj jleew, ekj hab am vejäft, wan ekj sie vejäft, dan wirkjt de Vejäwunk. Dan schauft dee. Daut es een Unjascheet. 100%, saj ekj mau. Uk wada een Zaul, soo aus Jesus säd, 7 mol 70, mau ekj saj 100%. Daut meent bloos gaunz. Bloos gaunz vejäwen. Un dan de Vejäwunk loten wirkjen. Eene Entscheidunk. Eene Vejäwunk es een langa Dach eene Entscheidunk. Oba dan wada, ekj räd maunchmol von een Gloowen ooda een jehuarsoma Gloowen. Ekj kaun sajen, een Gloowen ooda een aktieva Gloowen. Waut es de Unjascheet? Ekj saj emma, een Gloowen, tja, wie haben daut Gott doa es, daut jleeft de Teufel uk. Soo, doamet sent wie noch mau bloos met dän Teufel äwareen. Oba een aktieva Gloowen, daut wie aun dän Gloowen jleewen, daut dee wirkjen kaun, daut es eene aundre Sach. Dan lot wie daut passieren. Un daut es waut väl mol utbliewen deit. Woo doo wie goot moaken? Well, en jieda Faul mott wie kloa haben, daut wie onse Beschädigung, waut wie däm jedonen haben, goot moaken wellen. Un dise Beschädigung, woa wie uk een bät betrachten, wan du hast jene Koa jebackt, soo aus ekj ieescht säd, daut jeft aun die een Jefeel. Nich bloos aun de Koa. Soo es daut, wan du een aundren beschädicht hast, dan sajchst du, mau Fus jefst. Daut jeft aun die eene Plak, waut du sea kloa feelen kaust. Soo enne Werkjlichkjeit, dise Beschädigung es bie die dolla jepassieet aus bie jan. Soo hia moak wie wada nich natieelich, soo aus ons Fleesch denkjt. Ekj wudd denkjen, wan ekj jan mol goot met de Fus krach, un daut dee kjnarrat un jeft opp, dan hab ekj jan doahan, wua dee fält. Nu es et doa, wua ekj daut well haben. Oba weet jie, jana es nich soo sea beschädicht aus du selfst best. Daut mott wie uk seenen kjennen. Dise Beschädigung es ons Ziel, waut wie wellen trajchtmoaken, fa mie un fa die. Beides. De Vejäwunk mott kloa sennen, kjrie ekj bie Gott. Wan ekj dee ieescht hab, dan es miene Ploag jeleest. Oba toom dise Jemeenschoft kjrieen, velangt mie daut hia uk to fixen. Wan ekj daut hia nich fixen doo, dan kaun sennen, daut dise Ploag wada trigjkjemt. Soo finj wie Matäus 18. Dan aus hee ieescht gaunz vejäft wia un jinkj nom Näakjsten un vegauf däm nich, dan kjrieech hee daut aula trigj. Un dit es soo aus Gott sien Jesaz schauft. Some denkjen soo, un ekj docht soo, aus ekj laus, Maun, wie haben een strenja Gott. Soo sea, nä, wan ekj eemol nich mea vejäwen, kjrie ekj aul miene oole Schult trigj. Es daut mau soon Gott aus wie haben? Wie haben daut mol aunjenomen. Ekj un du haben woll dise Vejäwunk vellich auntonämen. Soon leewa Gott haben. Un weet jie, du un ekj haben, ekj saj mol, wie haben dän Schwenjel, wuamet wie stoawen kjennen, wua onse Vejäwunk brukt. Daut jeft hee ons. Wie haben gaunz Kontroll äwa onse Vejäwunk. Es daut nich wundavoll? Wan du west vejäft sennen, daut kaust du, daut wiest de Schreft soo kloa. Wan du west vejäft sennen, du kaust bloos een aundren vejäwen, dan best du vejäft. Daut es Gott siene Vejäwunk schauft. Woa natieelich kjikjen, ah jo, du motst vejäwen, om daut du kaust Vejäwunk kjrieen. Daut woat de teuflische Sied. Gott es jnädich. Hee vesprakjt ons aul dise Säajnungen. Un daut Gootmoaken es krakjt daut. Hee sajcht nich, du motst goot moaken. Hee sajcht bloos, waut passieet, wan du deist. Dan kjrichst du Fräd, dan woascht du jeleest. Nu well wie noch een Bilt. Waut meent goot moaken? Hia hab ekj waut doavon, waut ekj erkjläaren well. Mott wie aulewäajen, wua emma Schult jeworden es, goot moaken? Ekj saj emma, daut es sikj om dree Persoonen haundelt. Du best wua met wäm toop hast du waut jedonen. Stälarie kaun soo waut sennen. Kaun ekj von miene Beläfnis vetalen, dieet mie too lang, ekj well äwa nich. Oba wan du met wäm toop best gonen stälen, un du best Buss doonen äwa daut, un Vejäwunk haben fa daut, woo deist du daut dan? Daut du nich däm aundren woascht. Natieelich denkj du, wudd die sajen, jo, ekj woa daut rutjäwen, ekj woa jan uk vekloagen, un dan woat hee uk mol rutjäwen. De Teufel wudd sajen, no, wan du jan nich openboaren deist, dan deist du Onjerajchtichkjeit unjastetten. Daut sent aulahaunt Dinja, waut wie kjennen doahan flieen. Oba woa wie werkjlich Gottes Vejäwunk erkjanen un bejriepen, woo dee wirkjt daut, see ekj hia een wichtjet Dinkj, daut wie erkjanen, woo wie goot moaken doonen opp dee Städ. Un ekj jäw däm Rot, daut wan du hast met wäm toop jestolen, dan deist de gaunze Sind, waut du jedonen hast, opp die nämen. Ha, dan wurscht veleicht sajen, jana beräd mie toom met am toop gonen stälen. Oba wan jana die beräd haft toom met am toop gonen stälen, dan best du Deel aun daut, dan hast du daut jedonen, jo. Auf et dan nu soo ooda soo es, woa wie utloten, oba wan du jestolen hast, dan nemm de Schult opp die, wiels du kaust die looswoaren bie Jesus. Du kaust die doa looswoaren. Wan du werkjlich erkjanst, daut du dise Vejäwunk fa daut Stälen kjrieen deist bie Gott, dan best du wellich, daut opp die to nämen. Soo wie aun dit goot moaken, doo wie nich aundre äare Sind openboaren. Ekj well nu nich sajen, en aule Faulen sull wie niemols een Mensch openboaren, daut well ekj nich lieren. Ekj well nu lieren, woo Gott siene Vejäwunk schauft, wan wie en Sind sent, wie wellen loos sennen. Daut aundre Dinkj, waut ekj hia erkjläat hab, es, de Vejäwunk kjrie wie von Gott. Wie wellen nu toom Biespel een Hura nämen, waut Hurarie jedräwen haft met eene aundre Fru. Daut es een sea wichtjet Dinkj, daut wie hia erkjanen, un doa woat veschiedne Rot jejäft. Oba daut well ekj junt aula sajen, wan dis Mensch sikj veläft haft met eene Hurefru, de Wua kjricht de Vejäwunk, daut es bie Gott. Un daut finj wie sea kloa von David sien Läwen. Daut kjricht de Vejäwunk. Oba jleew jie daut rajcht too, wan hee bloos bie Gott Vejäwunk kjricht? Siene Ehe es jebroaken. Hee brukt no siene Fru to gonen, daut es wua hee sikj veschuldicht haft. Doa es wua hee brukt de Beschädigung trajcht moaken. Un doa sent some, dee wudden sajen, Well, un dan motst noch gonen, wua du jedonen hast. Hia en dit Faul wudd ekj sajen, du kaust nuscht goot moaken, du. Du moakst et bloos oaja. Daut es een bät soo aus wan ekj wudd sajen, fa die es daut de Fient. Du best met däm Teufel gonen dealen, un hia hast du die veschuldicht un doa hast du die vesindicht. Soo, wan du diene Sind loos woascht hia un die veschuldicht best, dan jeist du nich no däm Teufel, best du dan. Un hia weet ekj kloa, waut daut brinjt, daut jieda Fru, waut een Maun haft, waut soont jedonen haft, wan dise Fru enwoat, daut hee wia noch besorcht, dan doa gonen siene Fäla trajcht to moaken, dan woat aul dee Beschädigung wada doa sennen. Hia mott wie Weisheit brucken, dise Dinja to bekjikjen. Un soogoa de Fräd woat nich schaufen. De Teufel woat plazlich wada schaufen. Wie räakjen dän Finja aun, daut de Teufel wada schaufen kaun, wan wie wellen. Ekj jleew äwahaupt nich, daut wie jemols sellen dän Teufel waut bekjanen. Wie hauden daut hia latst en eene Klauss, daut hee mie aul haud wult haben, wie wullen mol bloos dän Teufel bekjieren, dan wieren wie aule Trubbels loos. Daut es, wie von Vestaunt denkjen. De Teufel es Gott sien Jäajna. Soo woa wie nich dän Teufel nogonen, wiels hee es een Läajna, hee es een Merda. Woascht du nom Merda gonen un sajen: "Mie es et leet, daut ekj met die toop jemort hab. Ekj well gonen openboaren, wäm ekj met die toop jemort hab." Waut wudd dee dan? Wudd dee dootschekjen? Wudd dee oppfräten? Wiels hee es een Jefoa. Wan du met Gottes Krauft hia west aungonen un met am Jemeenschoft pläajen, dee pakt die aun, helt die faust. Un dit es krakjt waut Gottes Wuat haft. Gottes Vejäwunk deit rajcht goot moaken. Un doa mott wie aun denkjen, daut wie wellen daut goot moaken, daut es Jemeenschoft. Waut hia jejäft haft, daut hee hia uk jeft. Un toom dise Jemeenschoft hia moaken, mott wie dän Rikj dreien doa. Wajchdreien von onse Sind. Soo, hia sent Dinja, un soo es et uk met aundre Dinja. Wan du west goot moaken, sie nichta, sie kloa denkjent, woo west du goot moaken, daut et goot woat. Wan du een Konflikt hast met wäm, dan doo ieescht bäden to Gott, daut du mie Jeläajenheit jäwen. Dit doo ekj väl mea Rot jäwen, wan wäa sajcht, hee haft sikj veschuldicht, dan saj ekj, mott ekj daut goot moaken. Wiels wie haben daut motten goot moaken, doch loten. Ekj saj, hast du kloa, daut du Vejäwunk hast bie Gott? Jo, sajcht hee. Mie es daut aula loos. Okay, dan äwajeff Gott daut un bäd am. Sie bloos op. Bäd Gott, daut hee woat mie eene Jeläajenheit jäwen, dise Jemeenschoft met jane Persoon, wua ekj mie veschuldicht hab, to kjrieen. Dan woat Gott sikj dan kjemmren. De Dach woat komen, daut woat eemol woascht du am opp de rajchte Städ bejäajnen. Wie sent doa uk maunchmol dan, oh, daut drekjt ons noch soo sea. Dit well ekj nu bloos fuaz goot moaken. Ekj moak nu fuaz. Beleef ekj väl mol. Nu well ekj bloos rein fuaz komen, daut drekjt mie soo sea. Oh, hast du Vejäwunk jekjräajen? Hast du daut jedonen? Wan du werkjlich Vejäwunk jekjräajen hast, dan sie jeduldich met Gott sien Wajch, wua du han toofäaren woascht. Wiels Gott haft sienen Plon. Toom werkjlich Jemeenschoft. Hee well Jemeenschoft haben, nich bloos met die, hee well met die uk. Un dan haft hee een Plon, woo hee daut toofäaren deit. Un ekj saj maunchmol, doa woa wie nich bloos sitten luren, wie wellen doa sitten. Daut Gott kjemt. Wie brucken to gonen, jehuarsom sennen aun ons Gloowen un aun ons veloten, hee woat ons dise Wajch wiesen. Dinja enne Ordnunk brinjen met däm Näakjsten, daut mott wie uk respektvoll doonen. Du motst aun denkjen, aun dän Konflikt, waut wie jehaut haben. Du motst doaropp denkjen, daut jan Mensch haft veleicht noch nich Vejäwunk jekjräajen. Hee es noch nich lau, daut kunn sennen, hee wudd bloos noch doll woaren. Daut es uk een Dinkj. Doa sent soone Dinja, waut du nich sust bekjanen. Un wan du wäm hast wee jedonen, mott jlikjjeltich räden, un däm deit daut sea wee, wiels hee veleicht goanich goot noch eemol von dee Sach räden. Wiels hee deit met woare wee, jo. Ooda du hast wäm, mank Menschen wee jedonen, es jessen, rätst doavon, na jo, dan mol dan, ekj un dise Persoon doa un doa, doa un doa, aula deeden, dan wia hee beleidicht äwa mie un soo waut. Un hee steit doa mank de aule Menschen. Un daut deit am woare sea wee. Un dan, oh jo, dan felt die bie. Daut es een Herr, ekj haud jewist, sult dien Nomen brucken, wiels daut kaun die ha wee jedonen. Mie deit daut sea leet, daut wia fa aule Menschen bekaunt, daut mie deit daut sea leet, daut ekj die hab wee jedonen. Dee haben nuscht jesajcht. Waut deist du? Du holst ieescht mol een Haunt aum Kopp un dan näakjste Mol. Dan wan eemol väl bäta west stell. Doo nich plötzlich doa wada räden, wan du een Fäla jemoakt hast, doo doaraun denkjen, du best daut goot. Du kaust daut veleicht aul seenen, oba dan bäd to Gott: Hey Gott, vejeff mie, waut ekj jedonen hab. Jeff mie de Jeläajenheit, daut ekj dit kaun doonen. Un dan bruck Weisheit, Respekt. Doo nich doa mank aul de Menschen von daut räden. Lua. Lua no Gott sien Wajch, waut du de Jeläajenheit hast, met de Persoon auleen von dit to räden. Dan nemm daut, trua dich trigj. Ekj haud daut niemols soo jedonen. Foa nich rut. Jo, deit die daut nich sea wee? Daut bruckst du nich foaren. Bloos daut goot moaken. Doa sent väl soone Dinja, wua wie aun denkjen sellen un väasechtich sellen sennen. Wan du daut goot moaken, doo nich haulf. Wan du dan motst mea mol un haulf dan nuscht. Doo nich dien Läwen vescheenren. Komm soo aus et es. Du darfst nich äwadenkjen, daut oaja moaken aus et es. Ekj woa daut bäta goot moaken aus waut ekj werkjlich jedonen hab. De Dinja schlajchta moaken, doo bloos opp un woat komen. Dit es mie daut Licht, dit es waut ekj jedonen hab. Daut es noch een Dinkj waut wie kjennen doonen. Schult opp ons nämen. Es daut rajcht? Ekj saj maunchmol, wie kjennen Jesus sien Bilt brucken. Wie kjennen Schult opp ons nämen, soo aus Jesus deed. Un daut wirkjt uk. Wan du mol een Maun woascht, daut eena bloos sea beleidicht woat, du hast bloos Wult, du leefst am halpen, hee es doamet noch bloos dolla beleidicht un noch ontofräd äwa die. Dan mott eena kostet han, wua neem de Schult aula opp die. Daut haft eene Wirkjunk. Yes. Ekj kaun daut seenen. Ekj sie väl mol nich doa jewast, wua ekj sull. Du kaust aul de Wieed met Woarheit sajen. Un werkjlich de deepe Leew han, neem daut aula aun, mie deit daut soo leet, waut ekj die hab aunjedonen. Ekj wudd soo jieren, wan ekj kunn eene Persoon sennen, wua du kaust Vetruen opp haben. Daut kaust du aula doonen, de Schult oppnämen. Du darfst nich gonen sajen, jo, ekj sie nu oajch un du best en aules rajcht un ekj mott bekjanen, daut ekj jeloagen hab. No, du hast nich. Oba du kaust Schult oppnämen met dise Wieed. Un daut haft eene Wirkjunk. Daut es waut Jesus deed. Hee deed soogoa daut de Soldoten, daut see am doot moaken deeden. Dan sajcht hee: Gott, vejeff dise, wiels see weeten nich, waut see doonen. Hee neem de Schult opp sikj uk noch, dee waut am doot muak. Hee kunn dee fuaz vejäwen, wiels daut sent bloos Soldoten, waut jeschekjt worden von Pilatus. Un dee musten daut doonen. Un dee weeten goanich, daut see nich dän Jesus äare Radunk doa doonen. Daut weet hee. Hee jeft dee de Sind. Wiels daut brukt Menschen, om dit to vollfieren. Daut sajcht Jesus. Eenlich kjenn wie dan no Menschen gonen un daut Licht dachen loten. Daut es eene goldne Räajel, waut Matäus 7, Varsch 12 es oppjeschräwen. Doa sajcht et, aules waut wie wellen, daut Menschen ons doonen sellen, daut well wie uk doonen. Dit es de goldne Räajel, waut väl Städen jebrukt woat, Jesus selfst haft jebrukt. Galata 5, Varsch 14 sajcht: Leew dienen Näakjsten soo aus die selfst. Woo jeit mie daut, wan eena no mie kjemt un bekjant un sajcht: Ekj sie schuldich, ekj kaun daut seenen, ekj hab die oajch jedonen. Daut es eene Leew, waut daut tooptrakjen deit. Dan kaun ekj bie aundre Städen goot sennen. Wiels daut es waut ons velangt. Ekj saj emma, ons kjlienet Jungkje doa em Hoat velangt no soone Dinja. Un daut kjenn wie beläwen. Mott wie daut goot moaken. Reema 13:10, doa sajcht et: Leew dienen Näakjsten un doo däm nuscht Beeset. Leew däm Näakjsten, doo däm nuscht Beeset. Wan hee die fluchen deit, dan doo am säajnen. Jo, daut to doonen. Wan wie werkjlich Vejäwunk un Gottes Leew haben, dan kjenn wie een Säajen jäwen opp dee, wäa flucht. De Teufel sajcht: Nä, däm noch säajnen, daut kjemt niemols ut. Gott wudd nich, woo wudd hee? Nu doo ekj noch hechlen, jäw am een Säajen fa dän Fluch, waut hee deit. De Teufel, dee brukt Gottes Wuat, om ons seenen faust to hoolen. Wan wie dise Dinja doonen, doa es fa Gott soo väl Vespräakjungen haft.